우리가 신앙생활을 하는 이유는 뭐 여러 가지가 있겠습니다만은 운명을 바꾸는 축복을 누려야 하기 때문에 그렇습니다. Конечно, у нас есть много причин, почему мы должны вести жизнь веры, но самое главное– это то, что мы с вами должны изменить свою судьбу. 모든 사람은 창세기 3장 사건의 영향을 받지 않을 수가 없습니다. Ни один человек не может не оказаться под влиянием 3 главы книги «Бытие». 그래서 하나님 떠난 상태의 삶을 사는 것이 모든 사람의 삶이다 이렇게 말씀드릴 수 있어요. И поэтому можно сказать, что сейчас все люди живут в таком состоянии, что отделены от Бога. 그러니까 이 창세기 3장 사건은 하나님을 떠난 사건인 거죠. Бытие 3 глава– это событие, когда человек отделился от Бога. 그러니까 하나님을 떠난 상태로 사람이 살기 때문에 모든 사람에게는 문제, 사건, 고통이 반드시 필연적으로 따라온다는 겁니다. И потому что человек живет в таком состоянии, что он отделен от Бога, поэтому он обречен на то, что к нему приходят различные проблемы, события, трудности. 그래서 역사를 보면 어떤 영웅도 어떤 똑똑했던 사람들도 문제 없이 살다 간 사람은 하나도 없어요. И поэтому, если вы посмотрите историю, то вы увидите, что ни один герой, каким бы даже он умным не был, он не жил без проблем. 그래서 마태복음 11장 28절에서 예수님이 말씀하기를 모든 사람은 수고하고 무거운 짐을 지고 있다 이렇게 얘기한 겁니다. И поэтому Матфея 11:28 сам Иисус говорит, что все люди труждающиеся и обремененные. 그래서 이것을 사람들은 흔히 운명이라고 말을 합니다. Люди, конечно, это называют своей судьбой. 그러니까 나에게 있는 여러 가지 문제들은 내 운명이겠지 이렇게 생각하고 사는 경우가 많습니다. Очень много бывает случаев, когда люди принимают все проблемы, происходящие в их жизни, как за судьбу и живут, смиряясь с этим. 아니면 이 운명을 바꿔보려고 몸부림을 치는 경우도 많이 있죠. Также бывает много случаев, когда люди прилагают все усилия, чтобы изменить свою судьбу. 그게 창세기 6장, 창세기 11장입니다. Об этом говорится в Бытие в 6 и в 11 главах. 그러니까 몸부림을 치는 거예요. 그러나 그 결과도 똑같습니다. Люди, конечно, прилагают усилия, чтобы изменить свою судьбу, но результат одинаковый. 사도행전 3장에 보면은 태어날 때부터 장애인으로 태어나서 평생을 거지로 사는 사람이 하나 나와요. Деяние 3 глава рассказывает нам об одном человеке, который был хромым от рождения и который был нищим и просил милостыню. 그러니까 태어날 때부터 장애인으로 태어났고 또 이 경제가 허락되지 않았기 때문에 구걸을 하며 사는 그런 사람이 성전 미문 앞에 있었다 이렇게 기록하고 있어요. В 3 главе говорится о том, что был некий человек, который был инвалидом от чрева матери, он не мог ходить, и потому что у него не было финансов, поэтому он сидел у ворот красных, у храма, и просил милостыню. 그럼 대부분 사람들은 그런 상황에 있다면 이럴 겁니다. 이건 내 운명이구나. 아마 이렇게 생각했을 겁니다. И, скорее всего, многие люди, находясь в такой ситуации, смиряются с этим и думают, ну, это моя такая судьба. 바로 어느 날 그 사람을 옆에 두고 그 사람이 있는 데를 지나가던 예수님의 제자인 베드로 요한이 그 사람을 봤어요. И однажды вот Петр и Иоанн шли мимо этого хромого, и они заметили его. 그리고 베드로 요한이 이렇게 얘기합니다. 그 사람을 보면서 당신에게 그 운명을 바꿀 수 있는 길이 있다라고 얘기를 하는 거죠. И Петр и Иоанн сказали этому хромому, что есть путь, как изменить твою судьбу. 근데 처음에는 이 사람이 그 말을 못 알아듣고 무엇을 줄까 생각하면서 바라봤다라고 나오거든요. 그러니까 나에게 도대체 얼마나 어마어마한 돈을 주려고 저런 말을 할까 뭐 이런 식으로 생각하지 않았을까 싶어요. 그때 베드로 요한이 그에게 아주 충격적인 대답을 해줍니다.
Конечно, сначала он не понял намерения Петра и Иоанна, и он всмотрелся в них, говорится в Библии, и он, наверное, подумал, сколько же они мне дадут сейчас милостыню. Но Петр и Иоанн, когда увидели его, вообще подумали о другом. И что же они сказали? Давайте рассмотрим дальше. 그러니까 내게 은과 금은 없다. 이 말은 뭐냐면 은과 금으로 내 운명은 바꿀 수 없어. 나는 지금 그것으로 너에게 말하려는 게 아니야. 이렇게 얘기하는 거죠. Серебра и золота нет у меня. Это что означает? Что серебром и золотом невозможно изменить твою судьбу. 내 운명을 바꿀 수 있는 답을 내가 지금 말하겠다. 이 말이에요. 내게 있는 건 내게 주노니 나사렛 예수 그리스도 이름으로 일어나 걸어라. 이렇게 말을 합니다. Но у меня есть ответ, благодаря которому ты изменишь свою судьбу. Именем Иисуса Христа Назарея встань и ходи. 거의 많은 사람들은 은과 금으로 운명을 바꿀 수 있을 거라고 생각하거든요. 그게 아니라는 거예요. И, конечно, большинство людей думают, что свою судьбу можно изменить серебром и золотом, но на самом деле это не так. 네 운명을 바꿀 수 있는 걸 내가 너에게 주겠는데 그것은 바로 나사렛 예수 그리스도다. 이렇게 말한 겁니다. Я даю тебе то, с чем ты можешь изменить свою судьбу. Именем Иисуса Христа Назарея встань и ходи. 다행히도 이 거지가요. 그 말을 알아들은 것 같아요. 그러니까 반응이 거부한 게 아니라 수용한 거거든요. 그때 그의 오른손을 잡아 일으키니 발과 발목이 힘을 얻고 치유되더라. 이렇게 나옵니다. К счастью, этот хромой не стал отказываться от этих слов, и, кажется, он понял. И поэтому он поверил в это, и говорится в слове, что Петр взял его за правую руку, поднял, и вдруг укрепились его ступни и колени. 아무리 네 인생의 운명을 바꾸는 것이 나사렛 예수 그리스도야라고 해쳐도요. 그 말을 거부한다면 절대로 일어나지 않죠. 그냥 앉아 있을 겁니다. 그런데 받아들인 겁니다. 중요한 건 여기 있는 거예요. Но когда ему сказали, что серебра и золота нет у меня, во имя Иисуса Назарея, встань и ходи, он не отказался от этого, он не стал противиться, но он поверил в это, и он принял это слово и встал на ноги. 자기 인생은 절대 바뀔 수 없을 거라고 여겼던 이 한 사람, 이 장애인이, 이 거지가 나사렛 예수 그리스도의 이름의 그 권세라는 능력을 아는 순간 그의 운명이 바뀌는 사건이 일어난 겁니다. Вот этот нищий, хромой от чрева матери, он думал, что его судьба никогда не изменится. Но в тот момент, когда он испытал силу Божью, тогда он смог встать. 그러니까 메시지도 정확히 해야 되겠지만 그 메시지를 듣고 믿느냐 아니냐 하는 이것도 중요한 문제예요. И его судьба изменилась. И, конечно, вот важно не само послание, когда его передают, а важно то, какая реакция будет, поверит ли человек в это или нет. 저는 이 두 가지가 다 은혜가 임해야 된다고 봅니다. Я думаю, что именно на это должна сойти благодать. 그러니까 정확한 복음을 듣는 것도 은혜가 있어야 되고요. 또 하나는 이것이 믿어지는 것도 은혜가 있어야 돼요. А благодать должна быть не только для того, чтобы услышать точную благую весть. Благодать нужна нам также для того, чтобы появилась вера. 그러니까 운명을 바꾸고 싶어하는 사람이 많은데 정확한 답을 듣지 못해서 못 바꾸는 사람도 불행한 것입니다. Очень много людей, которые хотят свою судьбу изменить, но очень жаль, что нет таких людей, которые бы дали ответ этим людям, чтобы они могли изменить свою судьбу. 그러나 정확한 복음을 운명을 바꿀 수 있는 복음을 말씀을 듣고도 믿어지지 않는 것도 또 불행한 일이죠. Но также очень жаль, что есть люди, которые, несмотря на то, что слушают точную благую весть, которая может изменить судьбу, но не имеют веры. 자, 오늘 우리는 우리의 운명을 바꿔줄 그 권세를 가진 예수님에 대해서 알아보려고 하는 겁니다. Поэтому мы с вами сегодня должны знать о Иисусе Христе, имеющем власть изменить судьбу. 과연 예수님은 도대체 어떤 분이길래 이러한 운명을 바꿀 수 있는 힘이 있는 것일까? 우리는 알아봐야 되겠죠. На самом деле, кто такой Иисус, что Он имеет такую силу
чтобы изменить судьбу человека. 예수님은 만물의 통치자라고 성경은 기록하고 있어요. Библия нам говорит о том, что Иисус управляет всем сущим. 자, 만물의 통치자란 말은 하나님과 동등한 권세를 가진 분이다 이런 말이죠. А что это означает? Это означает, что Он имеет такую же власть, как сам Бог. 요한복음 10장 30절에서는 나와 아버지는 하나다 이렇게 선언합니다. А Иоанна 10:30 говорится, что «Я и Отец одно». 빌립보서 2장 6절로 11절에 보니까 예수님은 근본 하나님과 본체이시며 하나님과 동등한 분이었다 이렇게 말하고 있어요. К Филиппийцам 2:6-11 говорится, что Иисус – это Божий образ, и Он не почитал хищением быть равным Богу. 그러면서 말하기를 그분은 하늘에 있는 자, 천사를 말하겠죠. 땅에 있는 자, 사람을 말하고 땅 아래 있는 자, 그건 사단을 말하겠죠. 이 모든 세력은 그 이름의 무릎 앞에 굴복하게 된다 이렇게 얘기합니다. Пред именем Иисуса преклонится всякое колено небесных, то есть это ангелы, земных – это люди, и преисподних – это сатана. 그러니까 예수 그리스도는요. 사람도 천사도 사단도 굴복시킬 수 있는 능력 있는 분이다 이런 말이에요. Это означает, что у Иисуса есть сила, с которой Он может преклонить колени ангелов, людей и сатаны. 그러니까 이걸 믿어지는 걸 가리켜 우리는 은혜를 입었다 이렇게 얘기하는 거죠. И когда мы верим в это, говорится, что мы облеклись в Божью благодать. 이게 믿어지는 사람을 가리켜 우리는 성도라고 합니다. И нас, верующих, называют святыми. То есть тех, кто верит в это верующие, святые. 이걸 부정하는 사람을 가리켜 우리는 불신자라고 하는 겁니다. А людей, которые не верят в это, называют неверующими. 자, 두 번째 예수님은 창조의 능력을 가진 분이라는 겁니다. А второе, Иисус обладает силой сотворения. 그래서 골로새서 1장 15절로 17절에 보니까 그는 보이지 아니하시는 하나님의 형상이요 모든 피조물보다 먼저 나신 분이다 이렇게 얘기합니다. Колоссянам 1:15-17 говорится, который есть образ Бога невидимого, рожденный прежде всякой твари. 그러면서 뭐라고 얘기하냐면요. 만물이 그에게서 났다 이렇게 얘기합니다. И дальше о чем говорится? Ибо им создано все. 그리고 만물보다 그분은 먼저 계셨던 분이다 이렇게 얘기해요. И дальше говорится о том, что Он был прежде всего сущего. 바로 예수님은요. 무에서 유를 창조하는 창조주시라는 얘기예요. Это что значит? Что Он есть Творец, который творит сущее из несуществующего. 그래서 사람은 절대로 할 수 없는 이적과 표적을 행할 수 있었던 겁니다. И поэтому Он мог произвести чудеса и знамения, которые человек не мог совершить никаким образом. 그래서 예수님은 나사로 같은 죽었던 자도 살릴 수 있는 능력이 있었던 거예요. И также у Иисуса была такая сила, что Он мог оживить даже мертвого Лазаря. 그리고 예수님은 생명의 주관자이십니다. И дальше говорится о том, что Иисус управляет всеми жизнями. 그래서 요한복음 3장 16절에서 뭐라고 하냐면 나는 너에게 영생을 주려고 왔다 이렇게 얘기하거든요. От Иоанна 3:16 говорится, что Он приводит жизнь. 요한일서 5장 11절로 12절에 보니까 아들 안에 있는 자에겐 생명이 있다 이렇게 얘기를 합니다. 1 Иоанна 5:11-12 говорится, что имеющий сына имеет жизнь. 그래서 예수님은 만물의 통치자이기 때문에 우리의 운명을 바꿔줄 수 있는 겁니다. Потому что Он имеет власть, поэтому Он может изменить нашу 두 번째 예수님은 судьбу. 구원자이십니다.
구원자란 얘기는 세 가지의 인생 문제를 해결해 И 주러 오셨다는 второе, 거예요. Иисус исполняет спасение. 첫째는 죄의 해결자라는 말입니다. 모든 사람은 죄를 지니고 있어요. 하나님 떠난 문제. 이것을 해결할 수 있는 분이 그리스도란 얘기입니다. А человек отделился от Бога, и эту проблему может решить только Христос. 예수님은 사단을 결박할 권세를 가진 분이에요. А у Иисуса есть власть сокрушить сатану. 창세기 3장 15절에서 말씀하기를 여자의 후손이 와서 뱀의 머리를 짓밟을 것이다. 이 말은 사단의 세력을 결박할 수 있는 힘을 가진 분이 예수님이라는 것을 말하고 있는 거죠. Бытие 3:15, семя женщины сокрушит сатану в голову. Это что означает? Что только у Иисуса есть сила сокрушить сатану. 요한일서 3장 8절에는요. 하나님의 아들이 나타난 것은 마귀의 일을 멸하려 하심이라라고 분명히 말하고 있어요. 1 Иоанна 3:8 конкретно говорится, что для сего-то явился Сын Божий, чтобы разрушить дела дьявола. 또한 예수님은 우리에게 내세의 심판자이시기도 합니다. И дальше Иисус это судья в загробной жизни. 예수님만 우리의 인생을 심판할 수 있는 권한이 있는 거예요. Это значит, что только у Иисуса есть власть судить нашу жизнь. 그래서 누구를 천국으로 보낼 거냐, 누구를 지옥으로 보낼 거냐, 그 결정권자는 예수님에게 있는 거예요. То есть решающая роль зависит от Иисуса. Только Он решает, кто пойдет в ад, кто пойдет в рай. 그래서 요한복음 5장 24절에 뭐냐면 그를 믿을 때 사망에서 생명으로 옮기느니라. 왜냐하면 그분이 판단자요, 그분이 심판자이기 때문에 그렇습니다. А Иоанна 5:24 говорится, что перешел от смерти в жизнь. То есть это значит, что только у Иисуса есть власть судить. 요한복음 3장 18절에서 말하기를 그를 믿지 않는다면 그는 이미 심판을 받은 것이다. 이렇게 얘기합니다. Иоанна 3:18 говорится, что тот, кто не верит в Него, уже осужден. 그러니까 심판의 기준이 예수님이 가지고 있고 예수님이 그걸 가지고 판단한다는 얘기죠. То есть что это означает? Что критерий суда есть только у Иисуса, только Он может судить. 그래서 요한복음 14장 6절에는요. 내가 곧 길이요 진리요 생명이라 그러는 거예요. 내가 바로 판단의 모든 기준이고 나를 통해 너는 천국에 갈 수 있는 것이다. 이렇게 말씀하고 있는 겁니다. Иоанна 14:6 Иисус сказал: «Я есть путь истины». Это означает, что только у Иисуса есть критерий суда, и только через Него можно пойти в Царство Небесное. 그래서 예수 그리스도 안에 있을 때만이 운명을 바꿀 수가 있는 겁니다. Это значит, что только находясь в Иисусе Христе можно изменить свою судьбу. 문제는 이런 예수 그리스도의 그 권세를 믿지 못하는 게 문제예요. Заключается в том, что многие люди не верят в власть Иисуса Христа. 그러니까 왜 사람들이 그 성경의 말씀을 통해서 예수님에 대해서 듣고 보면서도 모를까 하는 거죠. А как вы думаете, почему вот люди, несмотря на то, что слушают Слово, читают Слово, не имеют веры в Него? 물론 고린도후서 4장 4절에서 보면 세상 신이 사람들의 마음을 혼미하게 하기 때문이라고 하는 것을 분명히 말하고 있어요. А 2 Коринфянам 4:4 говорится, что есть князь мира века сего, который ослепляет умы людей. 그러니까 사단의 최고의 공격은 엄밀하게 말하면요. 믿음을 갖지 못하게 하는데 가장 큰 공격의 목적이 있는 겁니다. Можно сказать, что самая большая цель сатаны – это то, чтобы люди не имели веры в Иисуса. 그래서 불신자가 망하는 이유는 행위와 삶이 잘못됐기 때문이 아니에요. 믿음이 없기 때문인 겁니다. А неверующие также, почему приходят к поражению? Не потому, что они совершили какие-то проступки, какие-то ошибки, но потому, что у них нет веры. 그리고 요한복음 8장 44절에서는 그가 사단에게 잡혀있는 사단의 자녀가 되었기 때문에 그렇다라고 분명히 말하고 있거든요. И от Иоанна 8:44 конкретно говорится, что люди приходят к поражению, потому что они являются чадами дьявола. 그러니까 믿음이 없는 것은 지식이 없어서가 아닙니다.
엄밀하게 하면 운명이 바뀌지 않아서 그런 거예요. А почему люди не имеют веры? Не потому, что у них нет знаний, но потому, что они не смогли изменить свою судьбу. 자, 그렇다면 하나님의 자녀가 됐다면 세 가지가 믿어질 겁니다. 첫째는 예언의 말씀이 믿어져야 됩니다. А в таком случае, когда человек становится Божьим чадом, ему нужно иметь три веры. Первая– это вера в слово пророчества. 자, 오늘 본문에 보면 대제사장, 서기관, 장로들은 뭐라고 하냐면 네가 무슨 권세로 이런 말을 하냐 하면서 예수님께 따지는 장면이 나오거든요. В ключевых стихах мы видим эпизод, когда священники, потом книжники подошли к Иисусу и начали спорить с Ним и спрашивать, какой властью Ты исцеляешь людей. 평생을 성경을 연구하고 암송했던 사람들이고 또 평생을 예루살렘 성전을 중심으로 살았던 사람들인데 문제는 믿지 못한 거죠. Эти люди на протяжении всей жизни изучали Библию, на протяжении всей жизни служили в храме, но они не верили в слово пророчества. 성경은 그 모든 내용이 오실 메시아에 관한 이야기고 그 메시아가 왔다라는 기록인데 이 내용을 이들은 절대 안 믿었다라는 거예요. А вся Библия нам говорит о грядущем Мессии и о Иисусе, который пришел. Но эти люди, они не имели веры в слово пророчества. 이사야 11장 1절에서 뭐래? 이새의 아들, 이새의 그 혈통 중에 반드시 메시아가 올 거라는 기록인데 안 믿었어요. Исайя 11:1 конкретно говорится о том, что произойдет отрасль от Иисея, но они в это вообще не верили. 이사야 53장에서는 반드시 고난당하는 종으로 오셔서 모든 인류의 죄를 대속하는 분이 그리스도라고 말했는데 이걸 믿지 않았어요. Исайя 53 глава также говорится о том, что придет Христос, который возьмет все грехи наши на себя. Но они в это тоже не верили. 미가서의 말씀, 스가리야의 말씀 하나도 이들은 믿지 않았어요. Они вообще не верили в Михея, в Захарию. 두 번째 이들은 인생 문제의 원인을 잘못 알고 있었어요. А второе, эти люди неправильно понимали причину жизненных проблем. 인생 문제의 원인은 우리가 불성실하기 때문에 우리가 비도덕적이기 때문에 온 게 아니거든요. Жизненные проблемы к нам приходят не потому, что мы живем там безнравственной жизнью или недобросовестной жизнью. 그러니까 율법을 아무리 잘 지키고 할례를 아무리 받아도 그거 가지고는 인생 근본 문제는 해결이 안 되는 겁니다. Это что значит, что даже если мы будем делать обрезание и не будем нарушать день субботний, мы не сможем решить проблему жизни. 그러니까 쉽게 말하면 문제의 원인을 잘못 알고 있었다라는 거예요. Проще говоря, эти люди не понимали причину этих всех проблем. 오늘날도 똑같습니다. 내 인생의 문제 막 여러 가지가 오잖아요. 다양한 문제를 겪습니다. 경제 문제, 인간관계 문제, 질병 문제, 관계 문제. 근데 원인을 다 어디로 보냐? 세상적인 데서 찾으려고 하거든요. На сегодняшний день происходит то же самое. Люди сталкиваются с финансовыми проблемами, с проблемами в человеческих отношениях, но они не видят настоящую причину. Они думают, что причина – это все мирское. 그래서 세상에 나와 있는 모든 책들은요. 그 원인을 세상적으로 보고 그 해결책을 세상적으로 해결하는 거에 대한 책들이 세상에 거의 다 99.9%가 그런 책입니다. И посмотрите, вот сейчас 99,9% всех книг говорят о решении жизненных проблем, и они говорят только о мирском. 그래서 방향이 딱 하나요. 자기 개발서예요. Ну, это что означает? Что они только и занимаются как только саморазвитием. 네 노력을 하라는 거예요. 개발서. 네가 개발을 하라는 거예요. 너가 노력을 해서 문제의 해결책을 찾아내라는 거예요. То есть все эти книги говорят только о саморазвитии, говорят, что ты сам должен развиваться, ты сам должен разрешать эту проблему. 그러니까 대제사장, 서기관, 장로들이 그래서 예수님의 말을 못 알아들은 거예요. 예수님은 나를 믿으면 네 인생이 바뀌면 도대체 무슨 권위로 넌 그런 말을 하냐 이런 얘기거든요. 원인을 잘못 아니까 해답도 알 수가 없는 거예요.
Вот эти старейшины, книжники, пресвитеры, священники, они не знали причины, и поэтому, естественно, они не могли найти решение на эти проблемы. 아직도요. 인생 문제는 노력해 해결돼라고 생각하는 사람이 지구상에는 거의 99.9%일 거라는 거죠. Даже сейчас можно сказать, что 99% людей говорят, что ты сам посмотри, сам разреши эти проблемы, ты можешь. 그러니까 그리스도에 대해서도 틀리게 하는 거예요. Но благодаря этому люди имеют неправильное понимание Христа. 그러니까 마태복음 16장 14절에 나오는 세례 요한 같다, 엘리야 같다, 에레미야 같다 선지자 중에 하나 같다. 공통점이 하나 있습니다. От Матфея 16-14 говорится, что люди почитали Христа за Иоанна Крестителя или Иеремия, или одного из пророков. Здесь есть одна общая черта. 유대인 입장에서 보면 뭔가 열심히 산 사람이에요. 최선을 다해 산 사람이에요. 그게 모델이라고 생각한 거예요. Вот если смотреть с точки зрения иудеев, то здесь говорится, что они почитали Христа как из-за такого человека, который что-то делал усердно. 세례 요한, 에레미야, 엘리야 선지자 중에 이 사람들은 다 훌륭한 사람들이에요. 다 우리가 볼 때는 존경할 만한 사람. 그러나 그거 가지고 운명을 바꿀 수는 없는 겁니다. Вот Иоанн Креститель или Иеремия, все эти люди были выдающимися людьми, с которых можно было бы брать пример, но ни один этот человек не может изменить судьбу. 그래서 예수님이 이렇게 말합니다. 그러면 너희들은 어떻게 생각하냐? 이렇게 질문을 했어요. И поэтому Иисус спросил своих учеников, а вы за кого меня почитаете? 그때 베드로가 대답하기를 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. И тогда Петр ответил, ты Христос, Сын Бога Живого. 우리의 인생의 근본 문제를 해결하는 답은 예수를 그리스도로 믿고 아는 순간부터 시작되는 겁니다. Ответ на решение фундаментальной проблемы начинается с того момента, когда мы начинаем верить в Иисуса и принимать Его в свое сердце. 이게 은혜 중에 은혜예요. Это есть благодать из благодати. 그래서 예수님이 마태복음 13장 13절에서 이런 말씀을 했어요. А поэтому Матфея 13:13 Иисус сказал, 자, 사람들이 보아도 보지 못하는구나. 뭘 본다는 얘기예요? 열심히 산 사람의 인생 봐봐라. 그래가지고 인생이 바뀌든가. 그 보아도 모르는 거예요. они видят и не... Они видя, не видят. То есть это что означает? Что Иисус говорит, вот посмотрите на людей, которые живут усердно. Разве они изменили свою судьбу? Вот люди смотрят на это и не видят это. 들어도 듣지 못하는 거예요. И слыша, не слышат. 여러분 아무리 성공하고 열심히 산 사람도 그 사람이 가지고 있는 영적 문제, 근본 문제 해결이 안 되거든요. 그 여러 가지 사건들을 들어도 깨닫지 못하는 거예요. Какими бы выдающимися людьми не были, как бы хорошо они ни жили, они не могут решить свои духовные проблемы. Почему? Потому что они слышат, слушая, не слышат и не разумеют. 그래서 역사를 보면 알아야 되고 사람들을 보면 깨달아야 되는데 못 알아듣는다는 거예요. Это что означает? Что люди, когда смотрят на историю, должны знать ее. И когда смотрят на людей, должны понимать людей. Но люди не слышат и не понимают. 그 요한복음 14장 11절에 예수님이 이렇게 얘기합니다. А да, на 14:11 это сказал Иисус. 내가 아버지 안에 거하고 아버지가 내 안에 있는 것을 믿으라. 이렇게 얘기해요. Верьте мне, что я в Отце и Отец во мне. 내가 하나님과 동등한 분이고 내가 하나님과 같은 권세를 가지고 있는 나를 믿으라 이 말이거든요. Иисус говорит, что я и Отец одно. У меня есть такая же власть, как у Бога Отца. Верьте в меня. 그런데 그 다음 얘기가 재밌어요. 그렇게 해도 믿지 못하거든. 나를 그렇게 말을 아무리 들어도 믿지 못하거든. 내가 한 일을 보고라도 나를 믿으라 이렇게 말하고 있어요. А дальше еще интереснее. Он говорит, а если не так, то верьте мне по самым делам. 문제는 믿음이 없다는 거예요. Проблема в том, что нет веры. 아무리 들어도 아무리 보아도 내 안에 이미 잘못되어 있는 이 불신앙 또는 세상의 기준으로 꽉 차 있는 사람들은 안 믿어진다는 게 문제예요.
Люди как бы не старались что-то увидеть, что-то услышать, что-то уразуметь. Если у них нет веры, то что бы они ни делали, ничего не получится. 그러니까 부자 청년한테 예수님이 나를 믿으라 그랬는데 이 부자 청년 그 얘기 듣더니 제가 무엇을 해야 됩니까? 또 무엇을 해야 되냐고 또 질문을 해요. 이게 평행선이에요, 평행선. 예수님은 나를 믿으라 그리고 이 젊은이는 뭘 해야 됩니까? 하고 이게 서로 맞지가 않는 거예요, 계속 끝까지. Вот также Иисус сказал богатому юноше, что верь в меня, а вот этот юноша, он спрашивает, а что мне делать? То есть это как две параллели, да? Иисус говорит, верь в меня, а он говорит, что делать? И поэтому это как бы не пересекается, потому что нет веры. 예수님의 영적 권세를 믿음으로 완전히 운명을 바꾼 한 사람을 오늘 결론으로 소개하면서 마치려고 합니다. В заключение я вам расскажу об одном человеке, который имел веру в духовную власть Иисуса и который изменил свою судьбу. 바울이란 사람은 애당초 아주 똑똑한 집안에서 태어났고 아주 유력한 집안에서 똑똑한 아들로 태어났습니다. Я вам расскажу про Павла. Павел родился в очень зажиточной семье, и он родился в интеллигентной семье, он был очень умным. 그의 집안은 율법을 통해서 인생을 바꿀 수 있다라는 그 확신을 가졌던 집안, 바리새인 가문의 사람이었어요. Вся его семья верила, что судьбу можно изменить только при помощи закона. 그러니까 오늘로 말하면요, 열심으로 말하면 내노라 할 만큼 성실로 말하면 내노라 할 만한 집안의 사람으로 태어났어요. То есть о чем говорится на сегодняшний день, что вот он родился в такой добросовестной семье. 그래서 그 아버지의 영향으로 공부도 많이 했어요. И находился под влиянием отца, поэтому очень много учился. 사회적인 배경이 되는 로마 시민권도 그는 소유하게 됐습니다. В социальном обществе также он имел гражданство римское. 그러나 그는 행복하지 않았어요. Несмотря на это, он не был счастливым. 성경은 이렇게 말합니다. 죽을 것 같다. 나는 도저히 살 의미를 못 느끼겠다. 이렇게까지는 그는 괴로워했습니다. Вот он насколько мучился, что он говорил, что у него нет смысла жизни. 어느 날 그가 복음을 알게 됐습니다. Но однажды он познал благую весть. 그 복음을 알고 나서 그가 발견한 고백이 로마서 1장 17절에 기록되어 있어요. И когда он познал благую весть, какое вероисповедание он выявил к Римлянам 1:17. 그는 이렇게 얘기합니다. 난 복음이 부끄럽지 않다. 이런 얘기를 해요. Дальше он сказал, что я не стыжусь благовествования Христова. 왜 그가 16절에서 나는 복음이 부끄럽지 않다 이랬을까요? 왜냐하면 노력하지 않는 건 다 부끄러운 거라고 생각했거든요. 그러나 나는 노력해서 되는 게 아님을 알았기 때문에 복음은 부끄러운 게 아니야. 이렇게 얘기한 거예요. То есть почему он говорит, что я не стыжусь благовествования Христова? Потому что до этого он стыдился всего, что не мог достичь без каких-то усилий. То есть того, где не прилагал никаких стараний. 그러면서 복음에는 하나님의 의가 나타나서 믿음으로 믿음에 이르게 하나니 기록된 바 오직 의인은 믿음으로 말미암아 살리라 이렇게 얘기합니다. В нем открывается правда Божия от веры в веру, как написано, праведной верой жив будет. Римлянам 1:17. 이게 무슨 얘기입니까? 하나님의 그 능력으로 나는 믿음으로 살아났다 이 말이에요. То есть о чем это говорится? Павел исповедует и говорит, что верой в Божью силу я остался в живых. 믿음이라는 것은 어마어마한 능력인 것을 난 알았다 이 말이에요. То есть он познал, что вера на самом деле это великая сила. 그러면서 말하기를 이 복음의 그 능력을 알고 나니까 그 어떤 것도 문제되지 않는 힘이 내게 있음을 알게 됐다 이렇게 나와요. И дальше он говорит, что когда я познал силу благой вести, то я понял, что ничто не является проблемой. 여러분 믿음을 갖게 되면요 상상할 수 없는 힘이 내게 생기는 겁니다. А когда у нас появляется вера, то у нас появляется такая сила, о которой мы даже не думали. 아니 공부를 해도 어느 정도 힘이 있거든요.
출세를 해도 힘이 생기는데 여기에 비교할 수 없는 힘이 믿음에서 있다는 걸 이 바울이 고백을 해요. Когда учишься, должна быть какая-то сила. Когда поднимаешься по карьерной лестнице, тоже должна быть какая-то сила. Но Павел выявил, что только вера является самой великой силой. 그래서 우리 랩런트들이 공부할 때 뭔가 열심히 해서 갖는 힘, 그거 가지고는 세상 사는데 한계가 있습니다. 그래서 하나님 주신 그 믿음이라는 능력 가지고 공부하라 이 말을 하는 거예요. 그래서 Поэтому ремнанты, как бы вы ни старались прилагать какие-то усилия для того, чтобы достичь успеха, всему есть предел. А что это означает? Что вы должны учиться, веря в силу Божью. 빌립보서 4장 13절에서 이렇게 얘기합니다. 내게 능력 주시는 자 안에서 나는 모든 것을 할 수 있느니라. К Филиппийцам 4:13. «Все могу в укрепляющем меня, Господи Иисусе Христе». 이 능력은요, 지식으로 오는 능력도 아니고 무슨 로마 시민권을 가진 배경에서 오는 능력도 아니고 자기가 어떤 권력을 가져서 오는 능력이 아니에요. 하나님께로 오는 능력이에요. 믿음의 능력으로 인하여 나는 모든 것을 할 수 있느니라. Павел говорит, что эта сила дается не из-за того, что у меня была такая образованная семья, не из-за того, что я воспитывался в такой интеллигентной семье, но это все дается из веры в Божью силу. И поэтому он говорит, что все могу в укрепляющем меня Господе Иисусе Христе. 이 능력을 갖게 되면 그 힘이 어디까지 펼쳐지느냐면요. 2, 3, 7, 5천 종족까지 펼쳐질 수 있는 겁니다. И когда у вас будет такая сила, то эта сила, знаете, на что будет распространяться? На 237 стран. 그 예수님이 사도행전 1장 8절에서 이렇게 얘기했어요. 오직 성령이 너에게 임하시면 너희가 권능을 받고 이렇게 나와요. 그 힘이 생긴다는 거예요. Деяние 1:8, но вы примите силу, когда сойдет на вас Дух Святой. Говорится, что такая сила сойдет на вас. 그래서 예루살렘에서 땅 끝까지 갈 수 있는 힘이 주어진다. И дальше говорится, что вам уже дана сила, чтобы идти в Иерусалим и до края земли. 이게 영적 권세인 겁니다. Это духовная власть. 그러니까 세계복음화는요, 뭐 공부를 많이 해서 되는 게 절대 아닙니다. 돈이 많아서 되는 게 아니에요. 그거 가지고는 세계복음화 절대 못합니다. Евангелизация мира происходит не потому, что вы хорошо учите. 예수님의 영적 권세가 믿어질 때 가능한 거는 거예요. Всем этим евангелизация мира. 그래서 사도행전 Только 19장 имея 20 веру в Иисуса, вы можете совершить евангелизацию. 그래서 사도행전 19장 21절은 바울은 이렇게 얘기합니다. 나는 로마도 갈 수 있다. 로마도 보아야 하리라. 이렇게 얘기합니다. Деяние 19:21, Павел говорит, что я должен идти в Рим, я должен видеть и Рим. 자, 지금 생각하면 성경에서 하도 우리 로마도 보아라 쓰였으니까 바울이 로마를 갔나 보다 하지만요. 그 시대로 한번 돌아가 보자고요. 그 시대 환경으로 그때 바울의 위치와 로마의 위치가 어느 정도 차이가 있는지. Конечно, сейчас мы читаем Библию, и здесь говорится, что я должен видеть и Рим. Мы, конечно, думаем, что да, это так. Но если вы посмотрите на то время, когда это слово было провозглашено, то вы увидите местонахождение Павла и Рима, и вы увидите, какая была разница между этим. 오늘날에도 전라도 섬 어딘가 사는 사람이 내 서울을 가야 되겠다 이렇게 하는 것도 쉽지 않은 시대예요. 오늘날이라도 하물며 이거는 국경도 멀 뿐만 아니라 대륙이 달라요. 완전히 지중해를 중간을 끼고 다시 말해 오늘 말하면요. 한국에 저 시골 강원도 산 어떤 사람이 내가 저 이탈리아 로마로 가겠다 하는 거 똑같은 얘기예요. 이게 가능한 얘기냐고요. Вот, на сегодняшний день, если посмотреть, то даже жителям, например, юга Кореи очень тяжело, да, добраться до Сеула. А вот когда Павел говорил про Рим, Рим это был вообще другой континент. И вы представляете, да, как можно было туда добраться? Это так же, как если сейчас говорить, что из Кореи поехать в Италию. Вот можно... 이 힘을 가졌을 때 그를 도울 생을 건 제자들이 붙고 그에게 전 재산을 헌신하는 제자들이 붙는 이런 일들이 이 하나님의 주시는 위로부터 오는 권능을 가졌을 때 일어난 결과들입니다.
Но были такие люди, которые полагали своими жизнями, были такие ученики, которые могли отдать все свое имущество ради того, чтобы помочь в благовествовании Павла. 운명이 이렇게 어마어마하게 바뀔 수 있어요? 아니 죽을 것 같다 했던 사람이 이제 그 정도가 아니에요. 나는 저 로마를 살리러 간다. 이 정도 바뀌었어요. 운명이 얼마나 바뀐 겁니까? 어마어마하게 바뀐 거예요. О чем это говорится, что вот человек, который хотел чуть ли не умереть, да, не испытывал никакого счастья, он говорит, что я должен видеть Рим. Это означает, что настолько изменилась его судьба. 우울증으로 매일 죽고 싶어 하는 사람이 어느 날 복음 듣고 야, 237 5천 종족 살리는 사람으로 내가 가야지. 이렇게 만약에 고백한다면 이 사람의 운명이 얼마 정도 바뀐 겁니까? Вот представьте, если человек, который страдал депрессией, хотел там умереть, вдруг принял решение, что будет евангелизировать 237 стран. Представляете, да, насколько изменилась судьба этого человека? 이런 운명은 돈 몇 푼이 더 생겨서 되는 것이 아니에요. 이런 운명은 좀 학벌 하나 더 생겨서 될 수 있는 운명이 아닙니다. 이거는 완전히 위로부터 주시는 보좌의 축복의 능력이 임했을 때만 가능한 운명의 변화예요. И такое изменение судьбы происходит не потому, что человек вложил туда какую-то сумму денег, но потому что это сила, это власть, которая сходит свыше, которая меняет судьбу человека. 그래서 여러분이 만약에 여러분 가슴 속에 야, 237 5천 종족 살리는 삶을 내가 살아야지 라고 한다면 여러분은 운명은 바뀐 겁니다. И поэтому, если вы приняли решение, что вы должны спасти, изменить 237 стран и 5000 племен, это означает, что ваша судьба уже изменилась. 한 가지 확실한 거는 우리가 청소년 시절에 그런 생각을 해본 적이 없다는 거 아니겠어요? 예수님 만나기 전에 그런 상상도 안 했을 거 아니에요? 근데 이 복음을 알고 나서 그 마음이 생겼다? 그럼 운명이 바뀐 거죠. Но, несомненно, одно, до того, как мы поверили в Иисуса, мы, конечно, вообще не имели даже такие мысли, что мы должны спасать 237 стран. Но если, услышав благую весть, поверив в Иисуса, вы приняли решение, что вы пойдете в 237 стран, это означает, что ваша судьба уже изменилась. 여기 나오는 사람들이 예수님께 그럽니다. 그 권세가 어디서 왔냐? 예수님이 설명해도 못 알아들을 것 같으니까 세례 요한은 무슨 권위로 세례를 준 것 같냐? 그러니까 이 사람들이 대답을 못 해요. 그럼 나도 말 안 한다. 이렇게 얘기를 합니다. 왜냐? 그건 말해서 알아들을 수 있는 게 아니라는 거예요. В ключевых стихах также вот книжники, там вот священники, пресвитеры собрались и начали спрашивать у Иисуса, какой властью это он делает. Но он знал, что если он будет им объяснять, они ничего не поймут, и поэтому он начал говорить им про крещение Иоаннова, и они не могли дать ему ответ, и поэтому он не стал объяснять, откуда у него взялась такая власть. 그래서 237 5천 종족 살리는 성벽의 파수꾼의 응답을 누리는 금년 한 해 응답을 누리기 주의 이름으로 축원합니다. Именем Господа Иисуса Христа я благословляю, чтобы в 2024 году вы получили ответ стража на стенах для спасения 237 стран и 5000 племен и народностей. 기도하겠습니다. Помолюся. 하나님 우리의 운명을 바꿔주신 것을 감사합니다. Бог, благодарим за то, что Ты изменил наши судьбы. 나밖에 몰랐던 정말 아주 작은 그릇의 삶에서 237 5천 종족을 가슴에 품고 살아가는 로마를 향하는 언약의 여정을 가게 하심을 감사합니다. Благодарим Тебя за то, что некогда мы имели маленький сосуд и жили только ради себя, но сейчас Ты изменил нашу судьбу и 세계를 살리는 주역으로 성벽 위의 파수꾼의 사명을 решение 감당하도록 축복해 주옵소서. и видеть Рим. 예수 그리스도의 이름으로 기도하옵나이다. 아멘.